Srangsalo Bajalbari PS Namjagmani Day West Belshora Hatini 22 rooms Namjagai Tongmani no Berai Naika Emile Ronjit de Burma Ashlabini Logio Tongka SDM no Kobai Tekobun Adongra Ashula Bajalbari PS Namjagmani Day West Belshora Hatini 22 rooms Namjagai Tongmani Thaino SDM no Logio Day Berai Naika Emile Ronjit de Burma Abni Aglo Koktum ni Bising de Kok Sanani Thang Emile Ronjit de Burma or PS Namjagmani Thani Baithangni MLA Fana de Dalvidal Kok Shabik Khanaroka MLA Ronjit de Burma Tini Bajalbari or Katal PS no SDM by Kai Natika Tini or Bajalbari ni outpost ni Tini police officer of Bosnia Logitonka because Omana Karibu Tini or S the Katal office nani at Haino was in Kanga like SDM Soha Tini Bidag Elaka Uno Tohbil by Slamjak Posim Bel Saro Hati Abo basta motong room tongo abno tengkini thangnai SDM thangnai ka blaika hamjaka ebong jeng oro blaike no khushi tamni hekai chini mo tabo unko katal kaise PS unan thang tongo nikamo samso lumi tongo bekai oro samung finance bagai ani MLA fan hoita ang 5 lakh taka tabung no chithi dikha ebong 5 lakh taka na ebong olo lock up rok samnan bagai ja o dorja janar ja samnan nangoni kharat oba ani MLA fan baino mono samri na me diji ba jokan alochona taku bonang saka ang promise kai dikha ja ani 5 lakh taka ang oro dinai gemia bubagar no saka bubagar blaike kusingka bubagar sona khate 5 lakh ri ব্যবস্থা khai dijang na tobo Bajalbari thana ungpun hene bo saw geseng khaklayo je chini Bajalbari April mas ni bisingono dijimia kokrika April mas ni bisingono mokotal kaisa ungko PS ungnai engka tai chini o je Ramchandra Ghat ni lukoro sal kolokma bisi kolokma borok koilan po khoyo je thang tongmani tai thana nanga Bajal o phaikaino joto kisu lukoro orono borok joto kisu sol dukho sapai mannai Kogrok malai paymanai tai paisa pirungui khoi koilan potai thuna nangla kata jaboni bagai sarkar no bosing leka hamai mario bises kera mukhyamantri no cheng leka hamai mario bo kogri man sei kognare gei inara sing PS kata na kata Khwaini sheme biblamni koktum chini khorang